sub-zonal wise, sara Tripura 44 sub-zonal o, 44 no jodi sub-zonal wise ni jodi MDC seat khat khat kachano, 44 MDC ko nomination pethei, hate ka mosong ko manai ha. Wani ni kan jodi nang mano thok la mano, nang front nang kal mano, kemo ding ke, ni hong di kale mano mane, mano mane. Ama kasi ni thok la ne na thok ni. Nang mana mosong dini. O nang mi lai thapa, ticket man na sini. Na thok na, na thok na ana. Jikono party chance. Puya. Wani. Dewan Sarakan, tam ga ijai di suk puingom, tam ga mosong puingom. Hangai kan, isi no, hanung emi thijuna. Lampui omnu, ilo icholing oma, icholing omnu. Physically chijiga, arlak tongwi phurphong. Auto dui thaima. Current, road, phuta kai chulkan current oma. Tinakan proper jaga, nakan kohong road kalenga, current up down, up down, up down. Karon, karon imo. Wani, Bangladesh kan ta hongnai kornai. Unghong nakan, sumpai sa hong choi. Longi tun hong jela hong longi. Underpant lo kai sinang underpant men sumung thuba hong choi tira. Underpant men longi leng ho. Akan nung Agartala station ngai kan rung ba resta sana ba jikunu party block involve omon minung minung flag report. Inqilab jindabad, inqilab jindabad ba diya. Ba Bonde Mataram nung Bonde Mataram hong diya. 10 bosor pore 1 koti malik. Ungchang sopui ngai. 10 bosor pore hangai ta 1 koti malik. Aini mi hir neng puma, neng puma chani hir neng tar jir neng. Nunu pui to, nunu pui la chang thei ma. Keno? Marriage certificate no wasu mang nung. Hokor ni se. Hokor pa marriage certificate na pi nung tau. Nunu pui to, nunu pui chang. Na pi mang nung nunu pui to, nunu pui chang ma. Hakata jaga ko na chuni ko. Nunu Let ni nai, ni hoi, kenau tini. Birth certificate ta deng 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 ewar doi tosil deng. Hitu te ADC kan. Ha, birth certificate ni wasium ha tosildar pa, kor pa. Soi na pik pik nung tau, ha na snau kom, snau. Atak soi na pik pik mang nung, na snau chang ni tu na snau chang ma. Hangkan condition tu hitu dei om. Hama tau nanti malal ti ati. Last fight. Haro, himo political chang ma. Ei survival, ei identity, ei damna rang, ei bhobishyot, ei future, hamo ta tu fight thuyoi, ei naiti, sokpui. Mahisa tin lang si ne, ei hoya. Ei nung tung er thanang chama, ei mo tung ei kalang. Wani ni kan. Tam tak dei en, ADC kan. Ami nung ei kan tau, post matro sat khano, white application hitung, 7000, 8000, BA, MA. Hajika sorkar hinokan bibhinno sorkar rule thonin ngan jara bekar ini hinokan pamphun nai ma. Tam ka bekar ne hi ei ram gan pamphun nai mak tasiknin. Koila khoni gan koila uhuk nana. Bangalore kan ni duar kan security guard bathur nana. Ni hotel kan buse mang nana. Hangkata condition gan te omno sokui ngai. Ei bhobishyot mene chang. Hama tasiknin. Nung kan kechong cha mangan chana. Jara molsom artika rung mutarnin political mileage perang tasingnin protikti ward bhittik sadim gan rukumnin ei maton tung village committee o ha village committee vote gan protik panchayat gan Tipra Motha adang nanga Tripura Motha irat bala bala protikti panchayat akhon mul kaluni akhon nuhun chairman sok nang nanga sok. Hamata sini, kechong racha nungkun jangan, mungka nomai, bubagra je enai merek, thansa, ha thansa rang ha hoinin, ei malalang moolnin, atang ha julang ena nanga. Chakri bakri te imano manai, okti kelti hangkata te imano manai, je kono sorkar hongse okti kelti te manai, maitinu. Sthai, permanently solution imaya. Permanent solution Greater Tripura Land. Wani hamsin purbo bokta hinggi takwa. Hala ADC mainai, enang mati kornai. Are tumra tamui banaite pare na. Ekta taui banaite pare na. ADC paya ki kemne chalaibo inang. Hala CPM mate amra ADC gothon korte debo na. Rokto debo, ningai sure. Congress phamati, maitinu, TUJS nai andolon thansa nang tasini uni ADC perang baidho. Hama ko hoito nang Greater Tripura Land koi hoito na inang Tripura kornai. Greater ki Tripura hoibo ni ta pahari Bangali katakati hoibo. Sudu pahari thakte parbo. Mane kornai bis inang hu. Ino hwnkha. Ama chang Greater Tipraland ei manno Article 2 and 3 je Bharat Songbidan mutabik ei jong himai manno eini le eini kangan hinakan CM changai, hinakan MLA changai, direct phan hongan, bibhinno chakri khetre direct direct ikut kan hongan, ponchayat a debai, block a debai, na hanakan chairman na sagai, hangai public ang peyang, hangka to mugitiya. Hamar ta sigin ngan do, ei malal pada mehe, hinakan, kema thansa ki hingti mabna changma, nang kun to tharu jongan ka ki hong changma, nang lera nang na pera ang nin to, kema Greater Tipraland na ki jong puya so puya. Luk chong so finally hamar ta last chong. Itun Tipra Motha sara kunu rajnitik dol 2023 hunani poriskar uni kiril ngam nagar. Tipra Motha sara kunu government hungtoi thainani ngai. Hanu wani kaite block president manmi ha tinin norom thonin i kampenan. Kaima sub zonal chairman manmi ha tinin norom thonin i kampenan. Tripura Motha rang keu mendok thainani ngai 2023 kan, ini Tripura Motha sorkar hungchoi hungchoi sokpui ngai mahi bisas asas tor. Hajingan kuchong ril changse, judi time kanai nono, hanung kon CM adang adang mosom koi kan leugai, hanung kon, judi somoi ko manno, hanung kon asai ak ne nung kan chong ril get wani chu somoi nemi, hajingan kuchong ril chu changse, judi ketik makna le karsil nang kichong a omnung, nung kan khomo kijong, judi kechong nai ai nangnai tik tik omnung, kho kho sini, emotion kip kaka, emotion snau kip kaka, hichong kircha hi, bil nang tin asa bisas toni, kechong hi hina gana minmong taken, Tipra Motha, ayu hen sei changse.